Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 18, versikulo 20. Apitam ti amin nga insawang mo, mabalin a makaitad iti biyag, wenno pakadadaelan ti padam at tao ti saom. Isot gapo na nga awatam ti bunga dagiti saom. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, a maitampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Rumabiin, ngam kasangsangpot mo pailaang. Ay, di man lamabannog day tangiwat mo amapan makimarmarites. Ay, anya man ang amarites sa sasawamot. Agdala nagsaritaan may kadagiti kakadwa ka babae. Dayta ti paglaingam. Ti mapan makitongtong taong. Ngam no trabaho. Maitongtong kwa. Anya man ang dayta atong-tong kwa nga ibagpagam. Saan kit dain? Ay na, di ka pa'y nakaluto. Inton adda makita mga agtongtong taong. Timaray kan. Ay, ingkamanan danunan. Kasano nga rod ang maamuak ti baro adamag ngay no jak mapandumngag. No adda damag nga umayan ti Armageddon. Ay, sikati umuna ama atake. Gapo iti butang mau. Aha, sakit di ati umuna nga agsagana. Tamaamuak ti mapaspasamak. Ay, agsabat tamanan nga mabwisitak. Anya kumamot ti pakabwisitam kanyak manong. Manang ko na, tapno saan ako maro ti pan nakabwisit ko. Kayat ko amaamuan no anya ti pakabwisitam kanyak manang. Ni nga minanang mo? Iwarwaras nakit din nga agdudukot ka no ijay ili ni ading ko. Ninanang ko ati pangibaga ang manang. Awan mo't basol ko kan ka tapno mabwisit ka kanya. Ay, nalagip ko lang amin ti kinachismosa ni nanang mo iti nakita ka. Makadadal iti mood. Ulitek manang. Saan ko abasol ti basol ni nanang ko. Wanang bagbagaan. Ada ka di kinaapang manang? Idi nga minasabat ko ni Manong Dondon. Imbaga nakit din ang mabwisit ka no. Gapo ka ni nanang. Amang ano adamanin inwaras ni nanang adamag may papankin kwa na Inwaras ka no nga rod ni nanang. Agdudukot ti kabsat na. Ay, nimat nga min nanang no daduma. Naglaing nga aglaga iti istorya. Mangiramraman pa iti basol. Pati da tao nga awan basol na, mairamraman. Ay, padas makasarita ni nanang. Barang denggan na ka. Napanan na aya. Ay, nakaigamat itay iti bigao. Hindi kwan, nagpukawan. Intugot naman nga tan ati bigao anapan na kimarites. Ay, na yan ni nanang. Tatang, kasauyo man ni nanang. Mairaman da tao iti aramid na. Apay, anya man ang tinaramid na. Iwarwaras na kano nga agdudukot ti ading ni Manong Dondon. Masuron ni Manong Dondon, idinagsabat kami. Ay, agar aramid man ang tiinahayo iti parekot na. San abali ano? Saan tayo kumamairamraman, tatang? Ay, mangibabain. Napanan naman nga tanaya. Agtataap a pinanawak. Ang awan matan. Di lamabain. Itugot na pa iti bigao amapan makimarites. Ay, kanayon ko mat ababalawan. Ngam awan sa timang mangeg na. Sigod ka di akas dyan ni nanang, tatang? Saan? Tama nagbabain mat iday. Ay, dandani saan arumwar. Anyangay nga rod itan. Anyan tinapasamak ka ni nanang. Anya ka di tinaknakan mo. Tapaya nagbalin kameten at chismusa. Nakaibagamot kan ka at chismosa akmanong. Ay, saan mo adamagan? Taadaw ti mangibagbaga. Asika kano ti Rina ti chismusa. Aha, unay kat aray na ti chismusan. Saan ka di amay mayat no ray na ti kinapintas? Ay ta nagturod ka anang bagkat iti bukod mo at tugaw. Ay, nagbaliw ka man ta kababain. Saan ko nga ibaga? No saan nga imbaga ti sabali, manong? Kasanaw, no timbagada ken kakot pinarparbula asaaw. No parbo asao. Naglaka ti mangibaga iti joke-joke. Ay, sapay kumatawan ti pagbabawyam iti kasta nga aramidaw.
Anyaman ang niya rasaas ni Marta kan ka. Ni kano dalmas. Adda kano mula na maiparit amula. Ay, saan ka manan nga agar aramid? Nga agiwaras iti saan nga umno asaw? Sa ulaang ba? Pangliwliwalaang itilapayag. Ay, saan arabrabak day ta asaw? Saan mo nga ammo? No pudno wenno saan? Ay, saan ka nga agar aramid? Podno man wano saan, mayat adenggan. Ado, ti interesado adumngag. Panang padakas iti biyang ni Dalmas dayta. Kasanaw no maamuan na. Nalakamot ti mangibaga adyok laang ti damag. Ay, balagan ka. Saan mo nga iwarwaras dayta adamag? Kasimat ni Dalmas. Nasabat ka manen nga anak ti chismosa. Kano nga agsardang ni nanang yo, iti kinalaing nang agchismis, ah? Anya ka di man yung chismis ni nanang? Idida mo. Imbaga na nga agdudu ko ti kabsat ko. Ita, imbaga na nga adda mula ti kasinsin ko ang maiparit amula. Ay, aglablabusen. Ay, ni ko mananang ko ti kasaritam. Diyak namin amo day ta a chismis. Maikan ko may tileksyon ni nanang yo. Bay, anta ibagak ka ni nanang ko day ta imbagam. Ay na, makatumpong tula ang itita o amang paraman kang kuana. Siya, kung tiyaki daw iti pamakawan mo kan kuana. Ay, bagbagaan nyo kit di ti chismosa nga inayo. Wan, bagbagaan ni. Pangaasiyo ka di, ananang. Ikatanyo ti kinalaing yung agiwaras iti saan apod no asarita. Apay manen aya. Adalakat mangagyaw, ibagayo ang naggapo kanyak ti saaw. Agiwarwaras kayo kano iti sao ang makadadaol iti reputasyon ti sabali. Ay, sana pa ng dadaal day jay. No di kat agpaysaw nga inaramid da. Saan mo kumangay papilit? Nanang. Nay, ibagadaya mat no saan nga agpaysaw. O, aday ta kayo manen. Kaano kayo nga tangagnakam? Nabayagan nga danakam kauson niya. Iso adidak man kanayon a kumprontaran. Awan to ti pabasulan nyo. No adda madi nga ibo nga day ta nga aramid jo. Anya kumangay mo ti madi nga ibunga na, aber. Adaman ka barbaro adamagan. Kunak no ni Sator ti aking putot kan idondon. Ngam saan mo't gayam? Asino kumati akin potot ngay? Siyempre, ti amana ni Sator. Saan ka no nga road? Anak ka no ti inana iti sabali a lalaki. Ay. Saan ka manan nga agaramid iti istorya, sika, Lucia? Saan nga istorya daytoy kardaw? Pudno ka no. Kanaw, kunam ta saan ka siguradaw. Ay, numangagdaday ta asaw. Ang mga nuan niya ti maaramid da kan ka. Anya kumangay mo ti aramiden da kanyak. Pudno mo ti imbaga. Saan mo nga ipilit ti rason mo? Ay, ang mga nuag babawi kan tao. Imbag ta nasabat ka, Lucia. Nay, apay ayat ta kasla makapungpungtot ka manong. Apay, anya man ti warwaras mau, asan aputot ni Sator ni Dundown. Isumot, aduda mo ta nakaibaga. Ay di kagar aramid iti sao. Chismis la dayta. Saan a chismis manong? Pudno ti bagbagak. Apay, imbaga ka di amis mau ti ina ni Dundown. Isulang ti makapanagnak iti dayta. Masapol pa'y ayapan at nakanti inana mo. Kita man dayta nga aramid mau. Kasanaw no madamag na ti warwaras mo asaw. Di nan tumamuan, tada na panan na. Dayta ti kunam. Di kag sigsiguradaw. Agbalaw kan tao. At dagaya man maday nga agur-uray ken ka adusa. Ne. Itamampay anak aul ulimak ka, Lucia. At dala pampanunot, Cardo. Mang pampanunot ka kadimanen iti imaritis mo. Nga uray saan mat nga umnaw? Saan ngagar aramid iti istorya no saan apod now? Ay, ita ipapilit mo. Agwarwaras ka, tinaudi nga inchismis mo. Ay, makadanon lakit di kadadundaon, tinaramid mo nga istorya. Saan ko nga inaramid ko naklang arudan? Uray kita, rumwar, ti kinapudnaw. Ti kinapudnaw nga ulbud ka, kasta? Apay aya nga ipilit mo. Asaan apod no day jadamag?
Apay, ada pa managnagmaw. Anya ko mati pamanaknakmaw. Alaman, ay, ang saga nakakit day. Tano makadanon ti damag iti masaknan. Ay, sigurado, agkikita kayo iti husgadaw. Anya, husga daw. Ay, saan kumamot Nasaya at nakita ka si kaaray na ti chismosa. Na, anya ko matiin chismis ko, aber. Umasidag ka pa, ibaga ka. Ha? Adto'y titong paditasungom, nalaing nga aglabid. Anay ko. Tinaptap mo matan di sungaw. Napusing samot ng tingipon ko. Ay, iguyod ko tibuk mo. Tauludan ka nga ipan, ayan ni Kapitan. Ay, tibuok ko, anday ko. Ay, uray maparot amin na buok mo. Si Kachismosa. Umay ka. Nay. Naggapgapuam lo siya. Apay abimtak tabibing mo. Ay, idarob ko na dyan bakla. Ah, Bayadan na tinapusi ang ipon ko. Ano ya? Ay, wen. Nagkita kayo gayam ijay abakla. Ay, napunwanan ajay bakla. Ang, ay, indarumda ka. Agkikita kayo kanaw ijay barangay hall. Anya, ay, sumango aka kastoy titsuraak. Ingka kat sumangaw, tasong batam dagiti saludsuddakan ka. Apay, di na ka di kaduan lakay. Baybay anak ka di ngagmay-may sama pa ni je barangay hall. Ay, di nak iramraman. Binagbagaan ka idey. Ngam di nakmat ngamin intaltalag. Kaduan dakman ama paniti ayan ni Kapitan. Nagsakit kayo, kaduan kayo nanang. Ipanda kayo di ospital. Ngam no timapan ijay sango ni Kapitan. Ay, mabainak nanang. Ha, ibain na kay nam kasta ka day. Napatag kayo nanang. Ngam ibain ko ti arami Joe. Ay, sinalbag kayo kit di nga ubeng. Agpapada kayo nga aga-ama. Namin ano nga minan, nga imbaga ami asardengan yun ti agchismis, nga maararamidan nyo matlata. Iso pasensya kayo nanang. Da kayo latan ti mapansumungbat iti inarami Joe. Manong, kadwaan nakman, ama paniti ayan ni Kapitan. Di nakmat kayat akadwaan ni Cardo. Nakitam ti bunga ti kinalabid mau. Maawatam ka day, no apay aparitan da ka nga aglabid, iti saan nga umnaw, Ay, basta. Karurot ko ni Cardo, tadinak kadwaan, ama paniti ayan ni Kapitan. Di mo mapabasaw. Namin anaw, binalagan da ka. Ngamawan dengdenggam. Ay napukaw kung samot ti pambatag ti pamilyak. Gapo iti bagbagam akinalabid ko, Manong. Pat ganda ka. Kaya't da ka karon nga ikan itilik siya. Tabarang agbaliw ka. Apay kaya't mo agnanayon adi da ka kailalaan. Ay saan mo Manong? Napatag kanyak ti pamilyak. Ay kagbaliw ka nga raon. Ikabainda ti aramid mau. Apay ko mga min nga ibainda. Katpat-pat gagmut ida. Ay ramraman mo ida agurguraan ti tao. Kaya't mo kaday asikamat ti aramidan ti tao iti saan nga umno asarita. Alaman. Anyang iti aramidak ita Manong. Tingkakid daw iti pamakawan, iti pamilyam. Tapno kaduan da ka. Anusam ati panusa nga agururay keng ka. Pakawanan dakmot na Cardo. Naamiris ko asaan gayam nga umno ti inararamid ko. Kahit saan mo ka din nga ulitan ti madi nga aramid mau. Ay saanan lakay, agbalbaliw akon. Diyak kayat amaya dayo kayo kanyak a pamilyak. Nasaya at mat no naka-Ameris kan. Kahit napakawan kan. Basta ikarem nga agbalbaliw kan. Uwan, ikariklakay. Saanan a maulit dagiti madi nga inararamid ko. Di ka mang dadaal iti padam a tao, taa mga nudumteng to ti panawan abalsan na kanto.
Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.